Hai ripengrang, da·ode mo. Anga songchi mendichina, songchina mendichina, bilsi gital cha·na gita re·enga mo. Da·ode ian main road sokbajok. Meba ia burigipani songchini mo katcha ramaoni sokbajok ia main road mesokatna. Ai, uan ong·aha, amo main road sokaha. Da·ode iako mendichina re·anggen ong·mo. Ian Gokul song ong·a, Gokul mo. Dakeming da·ode anga na·songna bilsi gital changgni cha·ako mesokatgen mo. Pringo changsa, attamo changsa maidake cha·a, pringo ga·subatama, attamo ga·subatama mo. Comment ka·e aganatbo, hai joljol niangna. Ripengrang, da·ode field-ona re·engjok mo, ian ching nokde ia. Ang ma·giparangni nokde mo, da·ode field-ona re·engjok Christmas cha·na mo, bilsi gital cha·na, New Year cha·na, basaoni re·engjok mo. Field-ona da·ode ong·katbaengjok ia nokoni. Dakeming tango attamo cha·akoba mesokatgen. Resuochi angen mo ma·jonggiparangchi. Dakeming pringo ga·subatnama Christmas. Attamo cha·a ga·subata comment-o aganatbo mo, da·si agangimin gita. Da·ode joljol niangainaha mo. Dakeming ripengrang, ian bijako someming sualarangkode mesokatjaha mo, mesokatjaha maina video-rang ro·gen mo. Bijak chingode pringosa cha·a, walo 2 bajioni song·a, bijako someming, kasromeming nokprak prakna suala mo, ian nokprak tom·dak tom·dak nokdangprak cha·tokenga mo. Kusi ong·e 2024-ko bilsi gitalko mo. Ian cha·tokengaha, joljol angade re·aba re·engjok mo. Resuchi re·na neming. Da·ode sokbajok ia Resu Nanggabriona. Mesokatainaha mo. Resu Nanggabrio attamo cha·a maidake cha·a uko niangskanaha mo. Ian jonggiparangona re·baska attamo cha·na. Double cha·ronga angade mo. Sirkitan. Dakeming ian joljol na·song Nanggabrio cha·ako nikangenga, ian Reverend Ripsengba donga, aro ian bisong family cha·enga mo. Reverend Ripseng ian nikatenga na·song. Bini songba ian Resu Nanggabrian ong·a, saoba saobade gipin maiaba Rajabalani ine cha·agantokenga ia Nanggabrini Reverend Ripsengde ia. Aro ia gume Silsengba donga, chuangpagipa ikoba na·simang ma·sitokenggen mo. Ia shooting ka·gipa bisong nama kattarangko namen manderangna skia on·enga mo. Jokataniko on·enga, ia Reverend Ripsengba donga. Bisong songde ian mo, Resu Nanggabri. Nikode ian, ianode bijak o·some sualja mo. Ian biarango, alarango sualna gita sualenga mo. Jekoba cha·na man·a, wakkoba, matchukoba, do·okoba, na·tokkoba, maiko cha·na sika mo. Chatnirangan donga, skangrangde donga, da·o dongama dongjama, cha·e, angade cha·ade cha·kuja mo. Da·o shooting ka·e roatenga dikdiksa. Ian Reverend Ripseng mo. Ian angnide mosa Reverend Ripseng ong·aia. Skango chinga skul apsan napa mo. Ian Nanggabri Sambaon Boys School ingipa mo. Indiba bia angna skangonin class bata mo. Anga class 5 ong·ode bia 7 ong·engjok. Bia class bata mo. Dakeming ian mosa Ripsengba donga. Dakeming an·sengenga mo cha·arangde. Badiao Soksano an·senge nikama, ma ia Resu Nanggabrio an·sengbate nikama, mo comment-o uiatchimaibojok mo ripengrang. Angade an·tangde gimikon an·senge nikaia mo. Achiram, Songtang, Soksanoba an·senge nikaia, inoba an·senge nikaia mo. De sakantikon nisobon mo. Iao. Dakeming ripengrang, bonfire-ba donga da·al attamde mo. Da·al attamde bonfire-ba donga, indiba anga knal pringosa upload ka·skagen ong·mo, ikode video agre roanggen mo. Bonfire-kode knalo anga upload ka·skagen. Knal pringoni mo, dakeming namnikode nisona gita man·gen mo, knalo. De sakantikon bye bye. Mitela mo.